Si siempre estás de apuro y nunca sabes qué comerte en snack, te enseño estos bites de chocolate con solo 3 ingredientes, así que toma nota. Tan solo será triturar 2 tostadas de arroz y mezclarlas con 3 cucharadas de mantequilla de maní. Lo integramos muy bien. Hacemos la forma de unos bites y lo llevamos a congelar por unos cuantos minutos. Derretimos chocolate oscuro y lo bañamos completamente con esto. Se va en el congelador por 1 o 2 horas y ya te queda esta delicia fácil de hacer y sacadora de apuros.